Well, nil maran amagum da hiran. Sílim gur lach se bontaiste manín. Sílim nachhfuil se fórstin dithe. Síris tú nach gasar jasatam. Ach, stáithe go bhfuil rudach ar Katie na lé nach roisin tiltige. An éhar is bréag go dí go bhíon. Agus bhú tréigem dá Marial go chur Katie na ritin na lé. Agus ní sin nó jazz le bh chuir lé daine bí. Chuir sé gur am leabhar. Agus bhriú sé síos ar a leapaí ma. Agus dúirt se má asclann na bhéal. Go mórad se ma. Wel, dos yna rhaid i chepa go gymwch ein dyn y sgel mar sio. Se jantar a Vicky. Na'r einsin si dw gyr ryd fahiran agus y meja herli. Ní chreidw mi. Na ni mebel ti chreid fel fi bariat rwdi janta ki casala sio. So, ní hocol am i chreid fel. Mas mi ti'n dygwch o'r sydd ma le hen gyrwial mai. Tan i eisiau hebel rwyd y bi nhw. So, ní'r chreid mai. Agus y cadrwyf tedryn sgom ag y jigol ledger lys just ní higlym cwrs la mar yn erad yn agwyd breg. Fi siawad o wad nis jacare da JohnJoe nyr Jimmy Connell agus ní'r o changwal y bigwm lys hon. Haran Katie wad o wad nis mo trabla jarym na Haran Connell agus is pert da hil JohnJoe fe gan achad préistí. Agus níl dar rá agam ach cwrs leis. Mae'r jyrsyd heiglat a chairde facw dy gilti níl ag heiglat i'n fadwdi fa. Agus a Katie mynín is gom yn gydíon hysi. Agus danyan hysi'n griw ysgrana ar y dôn ag gerwn le is myníni. Agus fyny wechliche agus y wahilige. Agus Marial sin sasa ham a goni suestihe an sin re na jiglum ierachti nu smachtach an ar hi am gaham.